Jari. Kaw aku niya. Pahingan. Ada kamunya? Ada kamunya, tiada kan? Okay, biya' yaun tawagun ta hi Inda Rafida. Inda Rafida. Bang kaw yan, Inda, andu' kailu kari kaw. Pagitaan in ingat mu ha manga kamumaasan mu, kataw-taymanghuran mu ra ini. Dito. Okay, yari na hi Inda Rafida. Andu' laung, di' na isab kami laung space. Assalamualaikum, Inda Rafida. Okay. Okay, unu ra in panyakit sin iban ku yaun? Mayta' panyakit na nasuhun? Unu in pangalayan mu? Mayta' kaingatan mu aku nasasakit? Okay, Lolay. Okay, pasal awn ku in panyakit mu. Okay, yan na hi Rafida dengan lagunya Lolay. Kamu bagi' ba isab diya semangat. Tupak-tupak ini ba isab. Okay. Director, conductor, music, please. Just do it, guys. Okay. Kiyaputan sa atu. Yan na sila. Oh. Pangayakan na, pangayakan ini take off. Dali ku kay Bunnal-bunnal pa in istorya sin kamaasan. Mahunit in magbuya' anak asawa. Wat biya' na yan. Okay, balikan day. Sa' very good day, Ista Dulay, 5 ringgit, 10 bay. Pampers sin anak ku sa amu nina. Adi, adi, kalau boleh, adi, jangan kamu di situ, dayang. Sep, kalau datang penyakit kawanku ini, kena takdug sa kamu itu. Na, nanti bawa kamu marah, inna lillahi, jiwa international passport. Ay. Ay, sumakit sin hawakan ku yan. Sige na. Sumulung pa diya, di. Sige na daw. Uy, unu in sisilakan mu yan? Mistang! Sige na. Uy, tadawun mu sa magsuntuk. Bapa' kita ba yan? Sige na daw. Kaya ku da suntuk. Rela yan. Maruntuk. Maruntuk apa siya? Grabe sa vlog. Di ku ando siya. Tabi-tabi lang po. Sige na daw. Na, na, na. Na, na, na. Tukul ba isab in mu? Sukat na aku di' matukan niya yaun. Takdug yan. Sige na. Uy, uy, uy. Ayo goyang dumang, biar hati tenang. Tenang. Bukun sa yan, siya yan, abi. Ama, gaman nagdurun na mawala in hawakan mu, Rupang. Ubat sa kita. Allah, la ilaha illallah, yari na isab in ubat ku. Yari na isab. Sige na da. Basta kaw nagkatawag aku. Malaw-law in kandis mu. Grabe. Naman jari mag-check, positive ku ini, bukun sa ini, positive ku ini. Kariasa ni ka na to. Laway mu na fix. Sige na. Tugsuk, uy. Matugsuk sa ka. Ne. Cobra. Apa ka oras? Wah. Feel tayo. Larang eh, nagkabasaran. Sige na da. Simakit in tuhud.